Tuini cu computer ah printer driver ziangtin kan download ding timi kha Epson printer hmangin zirnak le a thei hrih lo hrangah ziangtin va download dan timi kha ka run rel fiang ding ih, tuini ah ka hman dingmi hi Epson L805 printer kha computer ah ziangtin kan download ke, ziangtin kan install ding timi video kha tutorial ka run tuah ding ih, a cem tiang rak zoh dingah ka run lo ngen ih, cule himi hi computer hin software ka nei hrih lo ih, ziang ruangah ka rel ti si le cu, Epson kan lei si le cu printer ah khan CD a sawm ṭheu ih, mah lawngte computer tam sawn ah hin laptop ah si maw, PC ah si maw, CD le DVD a sawm nawn lo ih ruangah himi hi internet ih kan download thiam a ṭul ih, cucu Epson hi ka rel tikah Epson thawn kumkaihmi driver hmuahhmuah kha kan thiam phah nak ah tla kan hmang thei ih, cuticun Epson printer kan lei tikah amai model ih zirin computer ah internet hmangin a driver kha download thiam tengteng a ṭul ruang hi video hi run tuahnak ka si ih, ziangtin kan download ding timi kha tutorial ka run thawk ding. Epson USB driver kha ziangtin kan download ding ti kha internet ah kan hawl thlang ding ih, a hmaisa bik ah mi nawlpi ih kan theih awlsam bik dingin a downloadnak ding driver kan ti ke cu, Epson kha kan mamawh ih ruangah khan Epson downloadnak ding driver website kha description ah ka run tarlang ding ih, cuticun olte in Epson printer kha kan Windows hmanmi operating system thawn milmi bik kha va hawlnak dingah himi website hi kan theih a ṭul ih description ah ka run ret ding ih, cun hiti hin a ra lang ding ih, L805 ti si. Nahin kan computer ih kan hman dingmi operating system kha kan zoh a ṭul ih, Windows 11 64 bit ka hmang ih, cucu ziangtin kan zoh ding ti si le, na computer khan 32 bit maw, Windows 10 maw na hmang thei ih, cumi cu computer ah right click kan hmet ding ih, properties kan zoh ding ih, kan hmanmi kha Windows 11 ka hmang ih, 64 bit ka hman ih ruangah khan hitawk ih ka download dingmi kha Windows 11 64 bit si ding. Region kha India ta kan lei ruangah India ka hril ih, cun search ka ti ding. Cun nahin ci thum a hmu ih, kan duhmi kha 8050, 805 ka va hmet ding ih, cuticun hinahin driver and utilities combo pack installer a um ih, cun printer driver vial a um ih, cu pawl cu si. A hnuai pawl hi cu update check duh si le cu va download theih vivo ih, auto update check thei ih, hiang pawl tla ih va download vivo a theih. A tam sawn cu kan mamawh bikmi cu printer driver si ruangah process to download ka ti ding ih, cun hinahin I agree ka ti ding ih, download ka ti ding. Cule hinahin kan download zo. Hinahin kan theih bet dingmi cu himi printer software auto updater hi, himi tla hi download a ṭha ih a ti le Windows a update awk vekin himi printer driver hi update awk a ṭul caan ah automatic update kha online kan nei a si le cu hina ihsin update a va tuah theih. Ok, cucu sisehla hinahin kan download ṭheh zo ih kan va ong ding ih, nahin L805 64 bit si. Himi kha zip file si, double click in kan ong ding ih, yes kan hmet ding. Himi kan install hlan ah hin kan computer kha printer ah USB kan connect a ṭul ih, printer kha power kan pek a ṭul ih, power on cia khalin a install theih. Cun next kan ti ding ih, cun language ah English ka ret ding ih, ok. Nahin I agree kan ti ding ih, ok. Himi ka relnak san bik cu mi tam sawn in printer kan lei ih, a driver kha computer ah ka set up thiam lo ti vek kha um tikah, Epson kan lei ah si maw, Canon kan lei ah si maw, a tam sawn mipi hmanmi kha khami pahnih kan hmang tam i, cumi kha mah tein software kha kan download thiam a ṭul ruangah himi hi run tuahnak a si. Printer driver installation and port configuration were complete successfully a ti. Okay ka hmet ding. Cuticun kan printer thawn a connect aw zo tinak a si. Tui ka hmanmi hi a simple nak san cu scanner a tel lo i, cumi scanner tel lo ruangah khan driver kha complete olte. A ṭhen ahcun kan theih dingmi cu hinah hin scanner driver a hranpa i ra um tla um, all in one i va download ding tla um. Tu cu all in one six color ka hman i ruangah driver vial kha ka mamawh i ka va downloadnak a si. Cuticun printer driver kha a hmuh aw zo tinak si i, a dik le dik lo cu kan print san ding. Nahin kan print thlang ding i, print ka ti ding i, Epson L series a hmu i, cuticun page 1 vial ka print ding ruangah ka von print san ding i, kan zoh ding aw. Okay, tikhan computer ah printer driver download dan le install dan kha tikhan a si i, himi video a rak zohtu pawl in nan ṭangkaipi thei ka zum i, nan ṭangkaipi si le channel kha subscribe le share nak khal in rak bawm thei ka lungawi.